Өркендеуді ауылдан бастау керек, енді осы сөзіңді растау керек. Ауылдарға өзгеріс келу үшін алдымен сен апарып тастау керек. Ел балаң мен бел балаң бірдей ғой деп, бір жан бізге әжеп тәуір өкпеледі. Әй бір жан ұмыттың ба сендер жақта, дүбірлі бір додал айтыс өткен еді. Ал, қазылар, мынау Ринат Зайтып пен Біржан Байтуптың арасынан таңдау жасаңыздар. Директор болған менен өзгергім жоқ. Қазақ мен бір қазанда қайнап жүрмін. Әкім мен министрді мақтамаймын, айтысқа шыққан сайын сайрап жүрмін. Қызмет қолдың кірі дейді қазақ. Еліммен бірге күліп ойнап жүрмін. Ел қолдаса жетермін биіктерге. Бойыма бес қаруды сайлап жүрмін. Директор болғандығым былай тұрсын, депутат болам ба деп ойлап жүрмін. Әгігәгім, әгігәгім. Өйткені сол Ержанның бауырымын, белгілі сол жағымнан сейлекенім. Айналдырып тұзағыма түсіріп ап, құлағыңнан ұстап ап, сүйретемін әгігәгім. Қазылар дайынсыңдар ма? Нұрбол Жауынбаев па қалай қарайсыздар? Теріс қарайсыздар ма? Онда Ринат Зайтыпқа алдынан қандай шам жағасыңдар? Ринат барлық алты қазылды дауысын алды, сөйтіп айтыстың ақтық сайысына шықты. Не болса да мен әйтеуір кінәлімін. Елімде бірдеңелер еленгенде, мысалы интернетпен байланысты табылды, мен өшірді дегендерде, ағайын мен жуаспын, мен тынышпын. Егер ондай болмасам сенен белге, әй дулат тез дұрыста мынауыңды, бірдеңе болып қалса менен көрме әгігәгім, әгігәгім. Ринат Зайтып. Қанда айтпай тұғын өлең босқа, екі күн жырлап жатыр нелер қасқа. Әйтеуір ел үшін елім барда еркелеймін, ортаға тақақ болған келем жасқа. Сендердің ақының көп менен басқа, ал менің ешкімім жоқ сенен басқа. Ой айналай, бұл Ринат көптен бері біздің қолымыздан жүлде алмай жүр еді. Құтты болсын, қайырлы болсын. Oh, my God.